Goodemorjes. Nu finj wie ons hia wada aun soone Tiet, wua wie to eene ladje Kjoakj kjennen räden. Un daut es nich, wua wie ons han wenschen deeden, daut es nich eene jewenschte Tiet, daut es nich soont, wua wie ons to freien doonen. Krakjt em Jäajendeel, daut jeit goanich scheen, oba dise Leeda, waut wie jrod sinjen deeden, paussen sea fein bie dise Aundacht, waut ekj mie feel, waut Gott mie haud aum Hoat jelajcht fa vondoag. Un daut es, daut wie sellen aun de Oabeit bliewen. Veleicht feel wie ons soo aus wan dise Tiet, waut wie derchgonen, daut wie en eene Vefoljunk läwen doonen. Soo, ekj hab de Titel fa dise Aundacht, ooda mien Thema jewält aus Oabeiden derch Vefoljunk. Aus wie werkjlich en Vefoljunk sent ooda nich, es eene Froag, waut väle sikj froagen doonen. Un waut see sajen, de Kjoakj woat sea vefolcht nu derch aules, waut aungonen deit, un aundre sajen, daut es noch nich bat doa. Oba ekj wudd mie woagen to sajen, wan wie derch Vefoljunk gonen, daut es noch mau sea naut. Wie kjennen noch Gott sien Wuat vekjindjen, wie kjennen noch ons aun sikj Moot toospräakjen en dän Wajch, wan wie nu jrod nich kjennen toopkomen en de Kjoakj. Ekj well nich doamet sajen, daut ekj met envestemt sie, woo de Rejierunk aules jehaundelt haft. Ekj sie nich doamet envestemt un low an nich fa de Dinja, daut wie ons waut trigjhoolen von de Dinja doonen. Oba een Dinkj, waut ekj well doonen, es sajen, Gott saul doch jeloft woaren. Un dan, aus wie ons soo feelen, aus en de Vefoljunk es ooda nich, wie haben doch eene Oabeit to doonen. Miene Hopninj es, derch dit, daut wie woaren kjennen onse Enstalunk soo enstalen, aus waut de Apostel Paul haud. Hee wort en väle Wäaj vefolcht. Hee haud väl must lieden fa Gott sien Wuat. Un doch, hee leet daut niemols henjen. Hee bleef aun de Oabeit un hee deed, wuatoo Gott am befolen haud. Un ekj jleew, siene Oabeit wia sea soo aus waut Johanes de Deepa säd, en Johanes 3, Varsch 30 sajcht hee, hee mott toonämen un ekj mott aufnämen. Un dit saul ons Ziel sennen, daut aules, waut wie doonen en ons Läwen, daut wie doonen Gott sienen Nomen vejratren, veharlichen un bekaunt moaken, soo daut hee toonämen kaun hia opp dise Welt un daut wie aufnämen doonen. Daut wie nich de Ziel sent von waut wie hia doonen, daut wie nich soo denkjen, daut wie wellen doonen, waut ons maklich es, waut ons veleicht, waut wie jleewen, ons trafen wudd, sellen, soo aus de Frieheit ooda soo wieda. Oba daut doch en de Medd von aul dit, daut ons Ziel wudd sennen, daut wie dän Jesus sienen Nomen vejratren, veharlichen un dolla bekaunt moaken aus waut hee es, soo daut hee kaun toonämen un daut wie kjennen aufnämen. Wan daut meent, daut Vefoljunk kjemt, daut wie jehindat sent von waut wie Dinja doonen, dan mott wie veleicht derch Vefoljunk gonen. Oba ons Ziel saul sennen, daut sien Nomen wudd toonämen, wan onsa uk aufnämen deit, wan onsa uk saul aufnämen. En 2. Korinta 10, Varsch 16 un 17 sajcht Paulus: Wäa sikj lowen well, saul sikj met dän Harn lowen. Aunjenäm es nich dee, dee sikj selfst loft, oba dee, dee dän Harn loft. Wie haben, ekj jleew, wie sent eensje buta däm Strakj jegonen aus jleewje Persoon, met, daut wie een Deel von dise Dinja jehaundelt haben en daut latste Joa. Wie sent doa noch aun de Sach jewast, daut wie wellen onse Frieheit haben, wie wellen onse Dinja doonen, soo aus wie jewant sent, soo aus wie daut jlikjen, soo aus ons daut maklich es. Un doamet haben wie daut veleicht aunjefongen henjen to loten, daut wie Gott lowen un priesen fa wäa hee es un waut hee jedonen haft. Wäajen wie haben, mie feelt sikj soo, en väle Städen haben wie daut prooft onse ieejne Henj to nämen un sajen, wie woaren daut soo aunstalen, aus waut ons daut jefaulen deit, ooda aus wie daut wellen haben un vejäten doavon, daut Gott, dee sett opp dän Troon, hee haft aules enjefieet un hee es nu uk noch dee, waut rejieren deit. Wan de Menschen uk aunjestalt sent, Rejierungen, aulawäajen äwa de Welt sent aunjestalt toom rejieren, hee deit stell bowen an rejieren un hee es doch noch en Kontroll von aules, waut doa passieren deit. Soo, ekj well derch 2. Korinta 11 mearere Varschen derchgonen, waut aundre uk bienämen bie ons, toom ons denkjen halpen, waut daut meent, en de Vefoljunk läwen, waut daut meent, aun de Oabeit bliewen, wan doa uk Vefoljunk es. Daut Paulus ons lieren deit derch disen Breef. Soo, 2. Korinta 11, de 22. Varsch well ekj aunfangen. Wan jie june Bibel en Haunt, moakt dee op doatoo, soo daut wie kjennen toop seenen, waut Gott sien Wuat sajen deit to ons. Daut ekj well nich, ekj well niemols han, daut saul miene Wieed sennen, waut hia woaren väajebrocht, oba daut Gott sien Wuat es. Un wan jie han june Bibel en Haunt, doa dee op no 2. Korinta 11, wua wie derch mearere Varschen gonen, un soo aus ekj säd, ekj well waut aundre Varschen doamet aunnämen bie aun, oba ekj well junt de Schreftstekjen sajen, wan ekj daut doo, soo daut jie daut kjennen noseenen, tus selfst seenen, aus et stemmt daut ooda nich. 2. Korinta 11, Varsch 22 sent, sajcht, soo hia es Paulus aul väl derchjegonen, hia well hee an bedenkjen haben, sajcht hee: Sent see Hebräa? Daut sie ekj uk. Sent see Israeliten? Daut sie ekj uk. Stammen see von Abraham auf? Daut doo ekj uk. Soo Paulus well hia soo met dise Menschen sikj een bät seenen to veseenen, soo daut see kjennen seenen, daut see sent deselwje Sort Menschen, waut nich, wua emma, waut von de Grupp hee met toop es. Un hia soo es een Dinkj, wua wie veleicht uk noch mol Fäla met moaken doonen. Wie denkjen hia soo, Paulus, dee sajcht: Ekj woa woaren to aule Menschen krakjt waut see sent, soo daut ekj kaun wesse jewennen. Un daut es uk soo, daut es jeschräwen, oba hee meent nich doamet, ekj woa gonen en de Drinkjhiesa sitten met de Drinkja toop, toom an seenen to jewennen. Ekj woa nich gonen met soone Frind toop sitten, waut direkt en Sind läwen doonen, daut ekj eefach kaun jewennen. Hee sajcht nich, daut ekj woa een Sinda, ekj doo nich sindjen met Sinda toop, daut ekj eefach kaun jewennen. Hee sajcht, ekj woa met aule, soo daut hee kaun met an toop, daut hee an kaun waut väabrinjen, soo to sajen, daut see von dänselwjen Hinjagrunt komen, soo daut hee kaun sajen, daut wie sent deselwje Sort Menschen. Hia es wuarom ekj dise Dinja doo. Hee sajcht, wan see Hebräa sent, es hee uk, Israeliten, es hee uk. Wan see von Abraham aufstaumen, dan deit hee uk. Daut es sea jefäadlich, wan wie dise Varschen missbruken doonen un sajen, ekj kaun gonen met Sinda toop en Drinkjhiesa sitten un met an toop drinkjen, toom an seenen, toom no daut Licht to brinjen. Daut Licht haft nuscht to doonen met Diestanis un doa mott wie kloa met sennen. Un soone Dinja aus daut, see jehieren Christen nich mank, daut wie proowen, wäajen Drinkjens haulwen an to jewennen, daut wie uk drinkjen doonen met an toop. Ooda soo wieda, waut emma de Sach dan mott sennen. De 23. Varsch, dee sajcht: Sent see Christus siene Deena? Ekj räd noch aus een Noa. Ekj hab mea jedeent. Ekj hab väl schwanda jeoabeit, sie foakna enjestoppt worden, sie dolla jepräajelt. Jepräajelt meent soo väl, daut see haud am jewippt, opp Enjlisch wudd see sajen flogged or whipped or soo. Ekj sie dolla jepräajelt worden, sie foakna en Doodesjefoa jewast. Soo, hee prooft hia soo auntofangen met waut hee jesajcht haft, waut hee es derchjegonen met siene Vefoljunk, sajen, hia es wäa ekj met am toop kaun eenstemmich sennen. Un sajcht, hee haft dolla jeoabeit aus aul de aundre. Un hee sajcht, un hee es foakna jewast, en eene Jefoa jewast. En Doodesjefoa. Oba aul dise Dinja, waut wie läsen doonen von Paulus, waut hee es derchjegonen, nuscht nich von dit haft am jebrukt von wieda schaufen un Oabeit bliewen. Wie haben, waut veleicht waut eena von jehieet haft, waut eena veleicht kjant, wan de Rejierunk sajcht, du saust tus bliewen, dan bliewen see tus un dan nuscht mea aun de Oabeit, dan hoolen see sikj trigj von aules. Un daut es uk goot, de Rejierunk to respekten un unjadon to sennen un de Dinja, waut nich jäajen Gott sien Wuat gonen. Oba dit saul ons niemols hindren von Gott sien Wuat vekjindjen, saul ons niemols nich hindren von aun de Oabeit sennen. Veleicht lat de Oabeit aundasch, aus waut doa ieescht steit. Un doa woa wie lota noch een bät aungonen, seenen, waut de Oabeit, waut hee veleicht kunn loten. Oba de Apostel Paulus, dee leet niemols, leet dise Dinja aus dit am hindren von aun de Oabeit bliewen, von wieda schaufen. 2. Korinta noch eemol, oba wie woaren trigj en daut 4. Kapitel gonen, de 17. un 18. Varsch. 2. Korinta 4, Varsch 17, 18 sajcht: Ons Schwoat, waut wie hia derchmoaken motten, es bejrenzt un leicht. Daut veschauft ons waut, waut äwa aule Moten harlich sennen woat un fa emma bliewen. Wie trachten nich no daut, waut to seenen es, oba no daut, waut nich to seenen es, wiels waut to seenen es, es fa dise Tiet, waut oba nich to seenen es, es eewich. Paulus sajcht, dise Dinja, waut hee hia soo beläwen deed, waut hee sajcht, dise Dinja, schwoare Dinja, waut hee hia derchmoaken must, dee sent bejrenzt. Wie woaren nich mea droagen aus waut wie kjennen derch dän Heiljen Jeist droagen. Ons woat nich mea jejäft woaren aus waut wie droagen kjennen dän Wajch. Un Paulus sajcht doamet, dise Tiet, waut wie derchkomen, waut schwoa es, hee sajcht, dit es bejrenzt. Doa kaun nich mea nenn aus waut Gott loten deit. Dit es bejrenzt un hee sajcht mau, dit es leicht. Veleicht go wie derch eene schwoare Tiet un sajen, dee weet nich, waut ekj fa eene Tiet derchgo, daut es nich leicht. Un doa well ekj uk nich sajen, daut aule Menschen gonen derch leichte Tieden. Wie haben schwoare Tieden, wua wie met derchgonen. Oba waut Paulus hia met prooft to sajen es, waut wie hia seenen kjennen, de schwoare Tieden, waut wie seenen kjennen, daut es fa hia un fa nu. Waut wie nich kjennen seenen, de Harlichkjeit, waut doa noch komen saul, daut es opp emma un daut woat emma bliewen. Un doamet sell wie ons daut schwoa moaken. Nich met de Dinja, waut wie krakjt nu kjennen seenen un hieren. Un wua wie veleicht motten met derchgonen. Hee sajcht, wiels daut es nich opp emma. Daut waut wie nich seenen kjennen, daut es opp emma, daut es opp eewich. Oba waut wie hia seenen kjennen, waut wie derchgonen, daut es fa eene Tiet, daut es fa een Stootje. Un hee sajcht soogoa, daut es leicht. Veleicht es et nu nich leicht, oba een Dach, woa wie trigjkjikjen un sajen, daut wia goanich soo schwoa, wiels wie kjennen seenen, waut de Eewichkjeit, woo harlich un waut ons daut woat brinjen. Un Paulus sajcht uk en Reema 8, Varsch 16 derch 18. Reema 8, jo, Reema 8, Varsch 16 derch 18. Sajcht, de Jeist selfst jeft onsen Jeist daut Zeichnis, daut wie Gott siene Kjinja sent. Wan wie een bät aun denkjen doonen, de Dreeeenichkjeit Gottes, de Voda, Sän un Heilja Jeist, dee dree sent eent. Aus Jesus ieescht wia en de Welt jekomen, jekjriezicht, wia trigj em Himmel un säd, hee wudd ons een Halpa schekjen, de Heilja Jeist wudd utjegoten woaren opp de Welt fa ons. Dis Heilja Jeist en ons, dee deit daut Zeichnis jäwen to Gott, daut wie jehieren to am, wiels wie haben een Poat von de Dreeeenichkjeit Gottes en ons. Un Jesus sajcht opp aundre Städ, wan doa wäa froagen woat, Gott woat wellich junt dän Heiljen Jeist jäwen. Wan junt han hanjejäft to Gott, jie han Jesus aunjenomen, un jie woaren froagen, hee woat junt met Freiden dän Heiljen Jeist jäwen. Un dis Jeist, dee jeft daut Zeichnis, daut wie Gott siene Kjinja sent, daut wie to Gott jehieren. Un daut doo wie nich selfst, ekj hab nich ut ons selfst, oba dis Jeist en ons, dee deit daut Zeichnis jäwen. De 17. Varsch sajcht, sent wie oba Kjinja, dan sent wie uk Gott siene Oawen un Christus siene Metoawen. Daut es, wan wie met am toop lieden, wan wie met am toop lieden, daut wie uk met am toop veharlicht woaren. Foaken well wie ons Läwen gaunz derchgonen onen een Dinkj lieden, wie wellen aules maklich haben, saul aules fein gonen un scheen gonen, un daut jeit uk bäta dän Wajch. Oba waut sajcht dise Varsch? Dee sajcht, wan wie met am toop lieden, fa Jesus oppstonen, daut woat ons veleicht Vefoljunk brinjen. Nu, daut hab wie veleicht een kjlienen Schmack doavon. Ekj jleew nich, daut wie en eene Vefoljungstiet läwen doonen nu, oba wie kjrieen doa een Schmack doavon, woo daut kunn sennen. Un daut kunn uk doa nenn leiden, wua wie nu sent, daut kunn en de Vefoljunk nenn leiden, oba hee sajcht, wan wie met am toop lieden, dan woa wie met am toop veharlicht woaren. Un dan sajcht hee wada en de 18. Varsch, fa mie to beseenen, sent dise Lieden nich wieet met de Harlichkjeit to vejlikjen, dee ons saul openboat woaren. Un wua wie dan denkjen, de Apostel Paul wia dee, waut de haud kunt, aul wort oppjenomen, hee wist nich, es em Jeist ooda woo, oba hee wort oppjenomen en dän Himmel nenn. Un am wort de Dinja jewäsen un hee hieed Dinja, waut hee nich mol kunn von räden, kunn nich mol nu sajen. Soo, hee haft Dinja jehieet un jeseenen, waut de mieeschte Menschen never nich Jeläajenheit to haben. Oba hee sajcht dan, fa mie to beseenen sent dise Lieden nich wieet met de Harlichkjeit to vejlikjen, dee ons saul openboat woaren. Soo, wan wie derch schwoare Tieden gonen, derch Vefoljunk gonen, stoakj bliewen, aun de Oabeit bliewen fa Gott, Jesus vekjindjen äwa de gaunze Welt, soo daut de aule Menschen sellen hieren, woo wie kjennen seelich woaren derch am. Aun dise Oabeit bliewen un nich ons loten dise Tiet hindren von aun de Oabeit sennen, dit es dan waut ons woat met am toop loten en de Harlichkjeit nenkomen, daut ons woat, daut wie woaren siene Metoawen sennen. Un Petrus sajcht en 1. Petrus 1, Varsch 5 derch 7, sajcht hee: "Un Gott en siene Aulmacht woat doano seenen, daut jie doa secha hankomen un daut Heil kjrieen, wiels jie aun Jesus jleewen. Daut Heil saul en de latste Doag openboat woaren." De Heil es een bät onse Vespräakjunk, ooda waut wie kjrieen woaren. Daut Heil woat ons openboat woaren. Doawäajen sent jie froo, wan jie hia uk noch een Stootje derch Lieden gonen motten. Dise Proowen komen äwa junt, om to seenen, woo ajcht un stoakj jun Gloowen es. Soo aus Gott derch däm Fia, soo aus Golt derch däm Fia jeschekjt woat, daut to reinjen un to seenen, woo ajcht daut es, jun Gloowen es bie Gott väl mea wieet aus Golt, soo woat jun Gloowen, wan dee de Proow besteit, junt väl Harlichkjeit jäwen, un jie woaren jeieet un jeloft woaren, wan Jesus Christus komen woat. Emma wada un emma wada finj wie von Paulus, bat de aundre Aposteln un von Jesus selfst un von Gott, hee sajcht, wie woaren hia derch Tieden gonen, wie woaren derch Vefoljunk gonen, wie woaren derch Dinja motten gonen, waut ons Gloowen woat proowen. Un vondoag ha wie väle, waut oppstonen doonen, uk eene Grupp hia dicht bie Aylmer, waut dee jlikj opp de Gaussen rom to rannen, to schrieen, mau rajcht de Rejierunk un Polizen doa domm sajen un soo wieda. Un doa hop ekj, han kjeena von junt waut met to doonen, wiels daut es nich respakjtvoll, daut es nich, waut Gott well haben, woo Christen sikj sellen behoolen. Wie kjennen Jäajenstaunt haben, wie kjennen uk jäajenstonen jäajen de Rejierunk un wie kjennen daut respakjtvoll doonen, soo daut ons nich no onbelieede Kjinja loten deit. Daut wie ons doa nich opp de Gaussen gonen kjinjrich oppstalen un Gott sienen Nomen soo to sajen derch een Blaut droagen. Daut es een Dinkj, waut mien Wensch un Jebäd es fa ons aula, es, daut wie, wan wie Uasoak haben, daut wie jäajenstonen, daut de jewesse Dinja nich rajcht sent, daut wie daut doonen en soon Wajch, daut Gott sien Nomen oppjehowen un veharlicht woat, nich soo to sajen derch een Blaut jeschlapt. Nu woa wie trigj gonen no 2. Korinta 11, woa hia mea Varschen derchgonen. Toom bloos een bät wiesen, waut es Paulus aules derchjegonen en sienen Deenst fa Gott, waut haft hee aules must lieden un waut siene Enstalunk wia doafäa. Wie kjennen ons väl lieren von daut. Soo, 2. Korinta 11, nu de 24. Varsch, dee sajcht: "Von de Juden hab ekj fiefmol 39 Heiw jekjräajen." Waut hee hia sajcht, daut met 39 Heiw, daut wia eene Strof, waut see hauden jefieet, mau rajcht to Moses siene Tiet. Wan wäa jewesse Sind begonen haud, dan hauden see sikj 39 Sträakj vedeent, 39 Heiw met eene Pitsch. Woo krakjt daut es jewast, wie loten, weet ekj nich, oba doa sent emma 40 weinja eent. Wan see 40 deeden, kunnen see veleicht jewesse Menschen doamet noch mau rajcht dootkielen, met 40 mol. Soo, dee deeden 40 weinja eent, wan von 39 wieren see, wia noch kjeena jestorwen ooda soo. Soo, daut wia eene sea growe Strof, waut see doa musten begonen. Un Paulus sajcht, hee haud von de Juden, haud hee fiefmol 39 Heiw jekjräajen. En de väaje Varsch sajcht hee, wia foaken en Doodesjefoa jewast un soo. Un hia haud hee fiefmol, fiefmol, waut hee hia must derch siene 39 Heiw gonen, waut hee meist doot wia. Eent von dise Tieden, ekj hab von läsen, dit wia nich von de Juden, oba eent von de Tieden, waut hee veheft wort. Ekj hab jeläsen en Aposteljeschicht 16, de 22. Varsch, sajcht daut, aus Paulus un Silas wieren em Jefenkjnis jestoppt, ver dee dän nenn deeden, kjrieejen see de Jescheet veheft. Paulus, dee jinkj väle Dinja derch. Un waut deed hee, aus hee doa enjestoppt wia? Huckt hee doa soo en, wia faust en daut Jefenkjnis bennen, en de bennaschte Stow, sajcht et, un hee un Silas, dee sungen Lofleeda no Gott, fa waut see derchgonen deeden, fa Jesus sienen Nomen vespreeden. Soo, de 25. Varsch sajcht hee: "Dreemol wort ekj met Stangen veheft. Eemol wort ekj jesteenicht. Dreemol schluach mien Schepp to Wrack, aus hee opp Mäa wia. Een Dach un eene Nacht brocht ekj opp dän deepen Mäa too." En Aposteljeschicht 14:19, nu rät et von, woo hee jesteenicht wort. Un mie es soo, wan ekj haud eemol 39 Heiw jekjräajen, wudd et veleicht aul jenuach sennen, daut ekj veleicht wudd een Staup trigjnämen, daut ekj wudd veleicht mie nich mea woagen, soo brow to sennen. Hee sajcht, fiefmol haud hee daut bejäajent. Eemol hauden see am jesteenicht, am ut de Staut rutjeschlapt, aus doot ooda vedoot. Un waut deed hee? Stunt opp un jinkj trigj en de Staut nenn toom fresch wada schaufen. Hee bleef aun de Oabeit, un wia dan endoont, aus sien Läwen dan, aus hee sien Läwen must hanjäwen, daut hee nich, hee bleef aun de Oabeit doabie. Hee leet nich waut Kjlienet am hindren von aun de Oabeit sennen. En Aposteljeschicht 27 räd wie von eemol von waut dän sien Schepp wort, wia opp Mäa aum Wajch no Rom. Un wort sien Schepp, wua hee bowen wia, vebrukt doa un see kjeemen no de Kaunt han. un äa Läwen wort jerat. Oba wie kjennen mearere Dinja läsen, waut hee aules es derchjegonen. Nich jieda eent von dise Dinja sent beschräwen, eenzelwies, waut hee hia begonen haft. Oba waut Dinja kjenn wie ons nu läsen, krakjt, waut, wanea daut passieet es. Soo, Trainer, de 26. Varsch sajcht: Ekj hab väl jereist, ekj sie derch Riefasch en Jefoa jewast, en Jefoa derch Reibasch, en Jefoa mank Juden, en Jefoa mank aundre Velkja, en Jefoa em Städa, en Jefoa en de Wiltnis, en Jefoa opp em Mäa, en Jefoa mank ontrue Breeda. Ontrue Breeda, dit wudden dan soone sennen, waut sikj wudden han mank am jetalt aus siene Breeda, aus siene Frind, aus siene Metoabeida. Oba dee han daut jedonen, om am Schoden aundoonen, en Jefoa mank ontrue Breeda. 27. Varsch sajcht: Ekj haud Lausten en mie un väl schloplose Nachten. Hee haud Weedoag, hee haud ekj weet nich, woo ekj daut krakjt utspräakjen saul, Lausten en mie un väl schloplose Nachten. Am wia daut wichtich, am wia daut schwoa, hee haud rajcht Weedoag un soo wieda, hee wia en de Noot. Un väle schloplose Nachten, un ekj sie hungrich un darschtich jewast, un ekj hab em Kolden jehubbat un hab väl jefaust. Hee es hia sea väl Dinja derchjegonen. Un aul dise Dinja, sajcht hee, lat hee noch nich hindren, daut hee kaun fa Gott aun de Oabeit sennen. Sajcht hee, un buta aul disen noch de däachliche Oabeitslaust un de Sorj om de Jemeenten. Soo, aule Dinja, waut hee derchjegonen, daut wia aules schwoa opp sienen Kjarpa, daut wia aules kjarpalich, daut wia aule Dinja, waut hee must too lieden, fleeschlich, kjarpalich. Un sajcht hee, oba bowa aul dit noch de Sorj om de Jemeenten. Daut wia een ennalich, sien Senn, sien Jewessen, sien Vestaunt, daut wia, hee must daut droagen un dan wia daut schwoa, soo haud hee aules must metdroagen. Hee sajcht, de Oabeitslaust un Sorj om de Jemeenten. Dan fruach hee: Wäa es schwak un ekj woa nich schwak? Wäa woat veleit toom sindjen, daut ekj doaräwa nich oppbrenn? Dan sajcht hee: Wan ekj puchen mott, wan ekj puchen mott, woa ekj met daut puchen, waut miene Schwakheit ver dän Dach brinjt. Gott, dee onsen Herrn Jesus sien Voda es, saul eewich jeloft woaren. Hee weet, daut ekj nich lieej. Daut hee nich lieej, un daut met aules, waut hee hia begonen haft, aules, waut hee hia beläft haft, fa Gott sien Wuat. Hee sajcht, Gott, de Voda, dee weet, daut hee nich lieejen deit en dit. Un aul dise Dinja, waut hee begonen haft, es wiels daut Evangelium vekjindjen, wiels daut vespreeden. Hee haft väl must lieden, hee es väl derchjegonen om daut haulwen. Wan wie hia en ons Launt nu Vefoljunk haben, daut es noch mau opp eene sea kjliene Wies, wan wie kjikjen dan, woo Paulus es derchjegonen fa daut Wuat. Daut es noch mau eene sea kjliene Wies hia. Daut wie dan, sie wie leicht opptojäwen un onse Oabeit doch to loten un sajen: Oh, woo schwoa es et, woo schwoa es et, wie kjennen nich mea toopkomen en de Kjoakj, wie kjennen nich toopkomen aus Gruppen. Daut es schwoa un daut jeit schlajcht, daut es nuscht waut Goodet. Oba daut wie ons soone Dinja loten äwahaunt nämen, daut wie emma ons bloos doa saten un sajen: Oh, woo schlemm es et met ons. Daut wie nich mea dit kjennen, nich mea daut kjennen, un wie vejäten doamet, aun de Oabeit to sennen un fa Gott to schaufen. Wan wie ons woaren loten dise Dinja äwahaunt nämen un nich aun de Oabeit sennen, ooda wan wie wellen dise Dinja loten äwahaunt nämen un sajen, wie woaren trigj aun de Oabeit nämen, wan es aules krakjt soo aus waut wie daut jlikjen, dan hab wie jlikj noch väl to lieren von dän Apostel Paul. Wie haben nu aus huage Uasoak fa ons aun de Oabeit to sennen un to schaufen un Gott sien Wuat to vekjindjen, nu, wan Dinja nich goot sent. Menschen sent äwaraul, de meist gaunze Menschheit De meist gaunze Menschheit es nu reed, wan doa schwoare Tieden sent, toom sajen, wua kjenn wie onse Hopninj finjen, wua kjenn wie Hopninj foten, wua kjenn wie Moot foten. Wie haben nu huage Tiet. Paulus, dee haud Väle Dinja, waut hee derchgonen deed, wua hee em Läwensjefoa wia, wua sien Läwen meist, hee sien Läwen eenmol meist krakjt veloaren haud doaderch. Un hee haud sien Läwen nich waut wieet, wan hee nich kunn aun de Oabeit sennen. Hee bleef biem Schaufen. Mau rajcht, wan wie derch schwoare Tieden gonen, doa es eene Oabeit to doonen. Wie motten kjikjen, Uasoaken, wua kjenn wie aun de Oabeit sennen? Wua kjenn wie een Deena sennen? Wua kjenn wie Gott deenen derch dise Tiet, waut wie gonen? Un enne Städ sitten un luren un sajen: "Waut kaun ekj doonen?" Dan sell wie gonen un finjen, waut wie kjennen doonen. Jesus sajcht en Matäus 10, Varsch 40 derch 42: "Wäa junt oppnemt, nemt mie opp. Un wäa mie oppnemt, nemt opp dee, mie jeschekjt haft. Wäa een Profeet oppnemt, wiels hee een Profeet es, woat een Profeet een Loon kjrieen. Un wäa een jerajchten Mensch oppnemt, wiels hee jerajcht es, woat dänselwjen Loon kjrieen aus de Jerajchta. Un wäa eent von dise Jerinjste doawäajen een Drinkj kolet Wota jeft, wiels hee mien Jinja es, ekj saj junt, dee woat secha sien Loon kjrieen." Jesus rät hia von aun de Oabeit sennen, methalpen sennen, sennen waut to deenen doonen, halpt an met. Wan Uasoaken sent, wua jie kjennen Jesus metdeelen met aundre, deelt daut met. Doa sent Dinja, waut wie kjennen doonen, wua wie nich brucken no luren, daut Dinja woaren bäta woaren, sent Dinja, waut wie nu kjennen doonen, aun de Oabeit sennen. Un wie woaren beloont kjrieen fa aul dee Dinja. Nich hia un nu, nich de Dinja, waut wie nu kjennen seenen, veleicht nich. Oba dee sajcht, wan wie soogoa woaren eent von de Jinja een Drinkj kolet Wota jäwen, hee sajcht, wie woaren secha een Loon kjrieen. De Oabeit, waut hia veleicht nich jeseenen woat, de Oabeit, waut wie woaren doonen fa Jesus, waut hia nich woat fa Menschen to beseenen sennen, wie woaren nich jeloft fa woaren un soo, dän Loon, dän kjrie wie nohäa. Un wie motten oppaussen, woo wie dise Oabeit doonen, wiels wie kjennen nich schaufen doaropp, daut wie woaren aunjenomen woaren. Wie kjennen nich eene Oabeit doonen, daut wie woaren bäta aunjeseenen woaren bie Gott, ooda wie kjennen noda no Gott komen. Dise Oabeit, waut ekj hia von räd, daut sent soone Dinja, waut wie motten doonen, ut een dankboaret Hoat fa Gott, wiels waut hee aul jedonen haft fa ons, nich doaropp, daut hee ons woat aunnämen ooda oppnämen, derch de goode Dinja doonen. Wan wie läsen doa Matäus 7, Varsch 21 derch 23, hia sajcht hee: "Dee woaren nich aula en daut Himmelrikj komen, dee to mie Herr, Herr sajen, doa komen bloos dee nenn, dee doa doonen, waut mien Voda em Himmel haben well." Soo, wan onse Oabeit es, soo aus Paulus ieescht säd, daut lot Gott jeloft sennen, aules, waut wie doonen met ons Läwen, saul sennen, toom Gott ieren, toom am lowen, toom sienen Nomen opphäwen. Un daut es, waut Jesus hia uk säd, daut nich aule, waut doa bloos Herr, Herr sajen, woaren komen, oba dee, waut doonen, waut Gott, hee sajcht, waut mien Voda em Himmel haben well. Sajcht, en jan Dach woaren väl to mie sajen: "Herr, Herr, hab wie nich en dienen Nomen jeprofezeit, hab wie en dienen Nomen Soton rutjedräwen un en dienen Nomen väl jewaultje Woakjen jedonen?" Un ekj woa sajen: "Ekj hab junt noch nie jekjant, wajch met junt, jie Schlajchte." Hia sent wie, waut ekj saj, nich daut jie nich sellen aun de Oabeit sennen un Dinja doonen. Ekj well sajen, jie motten junt aunstalen, daut jie daut fa Gott doonen un nich fa junt selfst, nich toom daut jie fa Menschen aunjeseenen woaren, oba soo daut Gott, dee waut em Himmel es, kaun seenen, waut jie doonen, daut hee junt kaun opphäwen un junt een Loon jäwen, nich daut daut von Menschen to seenen es. Wiels wan wie aun de Oabeit sent fa Gott un doonen, aus Vefoljunk es ooda nich, dän Loon, dee woat hee betolen. Hee woat ons beschenkjen doafäa. Un hee woat ons nich beschenkjen bloos fa Dinja doonen. Hee woat ons beschenkjen, wan wie daut doonen, waut hee haben well, wua hee ons haft hia jestalt. Daut wie daut nich woaren toloten, nich daut seenen. Matäus 25, ekj well hia waut Varschen hia äwaläsen. Matäus 25, bie 31. Varsch aunfangen. Wan de Menschensän en siene Harlichkjeit komen woat, un aule Enjel met am, dan woat hee opp sienen harlichen Troon sitten. Un ver am woaren aule Velkja toopkomen. Hee woat dee uteneen deelen, soo aus een Hoad de Schop von de Bakj deelt. Un hee woat de Schop aun siene rajchte Sied talen un de Bakj aun siene linkje Sied. Dan woat de Kjennich to dee aun de rajchte Sied sajen: "Komt, jie sent von mienen Voda jesäajent, oaft daut Rikj, daut fa junt reed jemoakt wort. Aul dan, aus dise Welt de Grunt jelajcht wort. Wiels ekj wia hungrich un jie jeewen mie toom äten. Ekj wia darschtich un jie jeewen mie to drinkjen. Ekj wia framd un jie neemen mie opp. Ekj wia noaktich un jie jeewen mie Kjleeda. Ekj wia krank un jie besochten mie. Ekj wia enjestopt un jie kjeemen mie besieekjen. Dan woaren dee aun de rajchte Sied sajen: Herr, wanea sagen wie die hungrich un jeewen die to äten, ooda darschtich un jeewen die to drinkjen? Ooda wua trafen wie die aun aus een Framden un neemen die opp, ooda noaktich un jeewen die Kjleeda? Wua sagen wie die krank ooda faustjenomen un besochten die? Dan woat de Kjennich to an sajen: Ekj saj junt de Woarheit, waut jie fa dän jerinjsten von miene Breeda jedonen han, daut han jie mie jedonen. Hia sent, haft hee väle Dinja oppjeräacht, woo wie kjennen Gott deenen, woo wie kjennen de Dinja fa am doonen. Hee sajcht, wan wie de jerinjste von siene Breeda dise Dinja doonen, daut es, aus wan wie to Gott selfst doonen. Woakjen auleen brinjt ons nich noda no Gott un sent nich aunjenomen bie Gott. Oba wan wie am han aunjenomen aus ons perseenlicha Heilaunt, un soo aus wie ieescht läsen deeden, daut Gott sien Jeist en ons sajen deit, daut wie to am jehieren un wie aul dise Dinja doonen, dan doo wie ons een Loon toopschaufen, waut wie woaren em Himmel kjrieen un nich hia opp dise Ieed. Wieda läsen en Matäus 25, sent nu bie de 41. Varsch, sajcht: Dan woat hee to dee aun siene linkje Sied sajen: Wajch met junt, jie Vefluachte, em eewjen Fia nenn, daut fa dän beesen Fient un siene Enjel reed jemoakt es. Wiels ekj wia hungrich un jie jeewen mie nich to äten, ekj wia darschtich, jie jeewen mie nich toom drinkjen, ekj wia framd un jie neemen mie nich opp, ekj wia noaktich un jie jeewen mie nich to kjleeden, ekj wia krank un em Jefenkjnis un jie kjeemen nich mie besieekjen. Dan woaren see uk sajen: Herr, wanea ha wie die hungrich jeseenen, ooda darschtich, ooda framd, ooda noaktich, ooda krank, ooda faustjenomen jeseenen un han die nich bedeent? Dan woat hee am auntwuaden: Ekj saj junt de Woarheit, waut jie aun mienen jerinjsten Brooda nich jedonen han, hab jie mie uk nich jedonen. Un dee woaren en äare eewje Strof nengonen, de Jerajchte oba en daut eewje Läwen. Wie kjennen dise Varschen äwaläsen un see denkjen, daut hieet sikj veleicht grulich, daut hieet sikj schlemm, wan dee, waut dee jleewen, see han aule Dinja rajcht jedonen. Un see han oba nich Jesus aunjenomen un dit jedonen aus een Woakj fa Gott, han et jedonen fa Menschen auntoseenen, ooda han see daut jedonen, soo daut Gott an saul aunseenen. Oba han never nich dän Staup jenomen, om Jesus auntonemen aus äa perseenlicha Heilaunt. Fa dee Menschen woat et schlemm sennen. Fa dee woat et sajen: Wajch von mie, ekj hab junt nie jekjant. Oba aul dee, waut ieescht han, waut sikj han aunjeseenen aus een Sinda, wan see han jeseenen, daut ekj auleen hab nuscht Goodet en mie, ekj auleen kaun nich goot jenuach sennen ooda jenuach goode Dinja doonen, om aunjenomen sennen bie Gott. Un sikj dan deemootjen doonen un sikj ver Gott hankjneen un sajen: Ekj sie een Sinda un ekj kaun nich no die komen, onen daut du mie halpen deist. Soo aus wie läsen en Johanes, 1. Johanes 1, Varsch 9: Wäa siene Sinden woat bekjanen, dan es hee, mien Gott, tru un jerajcht, om de Sinden to goot to hoolen, om dee to vejäwen un om to reinjen von aule Onjerajchtichkjeit. Wäa disen Staup jenomen haft, wäa wada jebuaren es, wäa Gott haft aunjenomen aus sien perseenlicha Heilaunt, fa dee, aul dise Dinja, dee komen dan väl dolla natural, väl dolla, daut et ut sikj selfst kjemt, daut see een Velangen han, dise Dinja to doonen. Un see han dan noch leewa een Velangen, daut kjeena daut nich mea seenen, daut hee aunwoaren deit, wiels see weeten, daut Gott woat an beloonen doafäa. Wan eena dän Staup nich jenomen haft, dan well eena han, de Menschen sellen am seenen aus goot un aunjenomen, soo daut wie woaren aunjenomen sennen uk bie Gott. Oba wie kjennen ons nich no dee Dinja rechten, wiels Gott haft ons een sea kloaret Rezapt jejäft, woo wie kjennen aunkomen un waut wie to doonen han fa am. Hee rät hia opp, hee es hungrich jewast. Hungrich jewast un haft am, see han Äten jejäft ooda see han nich. Ekj kjan eene weise Fru, ekj woa äa hia nu nich bie Nomen sajen, oba see haud een gaunzen Mäagropen voll Supp jemoakt. Un dan, nu, daut jeft dan een groota Gruppen Supp. Un dan sent een Deel nate Containers voll jemoakt, wua mau väl daut dan jäwen deed. Un dan fuaren see rom, Eldre ooda sent waut daut veleicht fälen deed, romfoaren un daut utjäwen. Un dit es, fa mie es een groota Säajen to hieren, wäajen dit es, jleew ekj, waut Jesus meent hia met. Wan dee waut jerinj, von siene jerinjste Breeda, wäm dit jedonen woat, es uk fa am jedonen. Ekj jleew, dit, soont aus dit es soon Loon, waut wie doa nu woaren fa betolt kjrieen. Wäajen dit es nich eene Sach, daut daut woat äwa de News ooda Facebook bekaunt jemoakt woaren, daut de Menschen aula woaren sajen: "Oh, kjikj mol, dise Persoon, dee haft Wunda jedonen." Un daut dee dan hia woat oppjehowen woaren un dan veleicht uk noch mol rajcht brow woaren doaderch. Dit es nich soone Sach. Dit es eene Persoon, waut sikj feelen deed, daut Gott sajcht: "Hia es een Wajch, wua du kaust een Säajen sennen", un don't met de restrictions, waut wie haben, don't waut aungonen, daut rom ons. Hia es een Wajch, wua du kaust een Säajen sennen to de Jerinjste. Un dit es bloos een groota Säajen fa mie to seenen, daut dise Taunte, daut dise Fru, daut dee jehuarsom wia en dit un waut Gott äa nu wiesen deed un see deed et. Un dit es een groota Säajen fa mie to hieren, mau. Un dan rät, de näakjste rät hee von, daut hee es darstich jewast un see haben am to drinkjen jejäft. Ekj weet nich, nä, krakjt en ons Launt, wie haben hia sea, wie sent sea jesäajent met feinet, reinet Wota. Wie sent sea jesäajent doamet, daut wie nich soo leicht hia onen Wota derwen sennen. Wie wudden kjennen gonen, irjentwua von een Riefa ooda een Lake drinkjen, wan daut veleicht nich daut reinste loten deit, oba daut es reinet Wota fa ons toom drinkjen. Soo hia en ons Launt es et nich gaunz soo leicht, veleicht nich, dit Poat to doonen. Oba wie sent Poat jewast von soone, waut haben Jelt collected fa Gospel for Asia. Un wie haben doa soo jeholpen, Borms moaken, daut see doa kjennen reinet Wota haben. Un wäa daut es, de Menschen doa haben daut nich jewist, wäa daut jedonen haft, von wua daut rajcht es von häajekomen. Soo, see haben dän grooten Säajen, un see nanen dise Borms, waut see moaken doonen, Jesus Borms. Soo, dee haben doa dan waut aunjehongen aun dis Borm, waut see sajen, daut dit Wota es, Wota, waut ons woat fa een Stootje tofrädstalen, oba daut Jesus es daut Wota, waut ons woat fa eewich tofrädstalen. Soo, dise Poat nämen aun soont, jleew ekj uk, daut es veleicht een bät, wua dit woat nu aunräden, daut wie wudden kjennen doa Deel aunnämen aun daut, wua de Menschen kjennen Wota jebrocht woaren, wan see nich aundasch sea goode Wota wudden haben. Un daut näakjste sajcht hee, hee es framd jewast. See haben am oppjenomen. Foaken kjrie wie, daut sent veleicht een Deel waut von de Kjoakj aun to hieren, daut foaken komen doa fresche Menschen aun, niee Menschen, waut eena veleicht nich kjanen deit. Dee sent dan jrods veleicht nich, wie sent dan veleicht nich bekaunt met an. Un wan wie soone Staut wäajen werkjlich oppnämen doonen un an wellen Leew wiesen, ekj jleew, daut es een bät von wua daut woat nu aunräden, daut wie wudden Menschen oppnämen un doonen, aus wie dee kjanen ooda nich, oba daut wie dee oppnämen doonen. Un jieda eena von ons sitt daut. Un dan waut von de Kjoakj aun to hieren daut, wie seenen, doa komen foaken fresche Menschen aun. Un enne Städ von wiet auf kjikjen un sajen: "Oh, wäa mucht dit sennen? Ooda waut sent dit fa Menschen?" Un kunnen aunräden, Haunt rieren un soo wieda un äwakjrieen von de Moltiet ooda soo, toom an oppnämen. En Hebräa läsen wie von, wie haben soogoa Enjel oppjenomen, onen daut wie sent bekaunt met jewast. Un ekj jleew, daut es een bät, wua dit von aunräden deit, wie haben veleicht woat ons opp eene Proow jestalt, om disen Wajch to seenen, wie woaren wellich sennen, aundre opptonämen, soo aus ons es oppjenomen worden. Un veleicht haben wie doamet soogoa kunt Enjel oppnämen, doamet, onen daut wie daut jewist haben. Un eent sajcht, hee es noaktich jewast un see haben am jekjleet. Wie haben veleicht nich krakjt noakje Menschen, oba wie haben väle en Kanada uk soogoa, waut onen Hiesa sent, waut nuscht nich haben, soo to sajen. Un wie wudden kjennen veleicht väl bätre Oabeit doonen met Kjleeda utfieren, aus de Menschen, waut nich een Heim haben, sonda waut opp de Gaussen wonen ooda soo wieda. Hia es eene Kjoakj en Aylmer, waut doa een Sign haft aun de Rua, dee sajcht, daut es een homeless shelter, sent waut dee nich een Hus haben, daut see kjennen aunkomen fa de Nacht. Un ekj jleew, dit es uk een Poat von waut et räden deit, wie Framde haben oppjenomen, sent waut dee framd sent, haben dee oppjenomen un doamet haben see Jesus oppjenomen. Oba mol, ekj jleew, wie wudden kjennen veleicht väl bätre Oabeit doonen, jieda eent von ons, wie haben, veleicht nich jieda eent von ons, väle von ons, wie haben veleicht väl mea Kjleeda aus waut wie brucken, un wie wudden kjennen wellich sent dise Dinja doonen, onen daut wie brucken Jelt spenden aun. Un dit wudd uk gonen doamet, met soone Äten brinjen, waut dee hungrich sent jewast, un waut kjennen Äten, Kjleeda, waut doa soo wieda, un waut dee veleicht kjennen doamet bedeenen, daut wudd doamet veleicht kjennen mank jetalt woaren. Oba daut näakjste sajcht, es doa irjentwäa krank, ooda hee wia krank un am wort besocht worden. Wie haben nich too weinich Menschen, mank ons, waut krank sent. Wie haben jenuach. Like, doa sent een Deel Menschen, waut de Besuch fälen, daut veleicht sent see nich doodeskrank, oba waut de derch schwoare Tieden gonen, wiels Jesundheitshaulwen un soo. Un wie kjennen, ekj jleew, wie wudden kjennen aule Dach no Hiesa foaren, mearere Hiesa to Menschen besieekjen, waut nich jesunt sent, waut wäajen Krankheitshaulwen ooda soo motten lieden. Un dit sent uk Dinja, waut eena sikj selfst een bät kjikjen deit, wan ekj mie selfst em Spieejel een bät beseenen doo, un dise Sach, wie kjennen väl bäta doonen en dit, es waut wie doonen. Un miene Fru haft ons uk oppjemoakt, wie wellen daut seenen to doonen, nich wiels wie wellen haben, daut de Menschen ons sellen doafäa goot aunseenen, oba Gott sajcht, wie sellen seenen, waut krank sent, wie sellen dee besieekjen, daut es eene Oppgow von Gott to doonen. Ooda sent waut em Jefenkjnis sent. Dee sajcht, hee wia em Jefenkjnis un see kjeemen am to besieekjen. Ekj perseenlich kjan nich irjentwäm, wäa em Jefenkjnis es, oba väle von junt doonen veleicht. Un veleicht kjikj wie no soone aun, waut em Jefenkjnis sent, wie sajen, well, dee jehieren doa han, dee haben Schlajchtet jedonen, doawäajen sent see doa un lot an doa bennen äare Strof auftolen, met woo lang see doa sellen bennen sitten. Oba foaken, soone waut doa em Jefenkjnis sent, dee kjrieen sikj doa selfst to seenen, dee komen no Gott, an fält de Jemeenschoft, an fält de Menschen, waut an Moot toospräakjen doonen. Un foaken ha wie ons, onse Uagen veleicht kjikjen soo rauf no an, aus wan see weinja sent aus wie. See sent schlajchta aus wie, sent nich soo väl wieet aus wie. Un wie foaren nich han toom besieekjen, wäajen veleicht woa wie ons doamet noch aunschwienen. Hia soo met wudd Paulus veleicht han jemeent, sent see Hebräa, dan sie ekj uk. Sent see Israeliten, dan sie ekj uk. Sent see Christen, dan sie ekj uk. Aul dise Dinja, wua hee wudd han jlikj met biejefoot, wiels daut es jlikj von waut Jesus hia räden deed. Daut wie motten ons raufloten, daut wie nich de wichtichste Persoon en ons Läwen sent, daut wie aundre aunseenen doonen aus mea wieet aus ons selfst, daut wie ons doa nenloten, daut wie ons loten aundre Menschen deenen. Un wan wie uk en schwoare Tieden gonen, veleicht ha wie een schwoaret Läwen, veleicht ha wie Dinja, waut wie hia motten begonen, nu wiels aul dise Restrictions aungonen doonen. Oba Jesus sajcht, wan die daut schwoa es, Matäus 11, Varsch 28 sajcht hee: "Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt un meed sent. Ekj woa junt Ru jäwen." Wan wie no de rajchte Städ gonen, om ons Moot foten, om ons freiwen loten, onse schwoare Lausten no de rajchte Städ brinjen doonen, dan woa wie kjennen Moot foten, om aun de Oabeit sennen. Wan wie aule Dach, aule Stund, aule Minut aun Social Media sent ooda aun de News horchen ooda News watchen, wua emma wada un wada un wada dee bloos räden doonen von woo väl fresche Menschen dise haben de Coronavirus jekjräajen ooda soo. Wan daut es, wua wie proowen ons Moot to foten, dan veschwinjt daut sea bosich. Dan sent wie boolt en soon Staunt, daut de gaunze Welt, dee jeit hia soo to nuscht. Menschen woaren boolt rein aula doot sennen, waut go wie noch wieda? Daut es een bät waut eena von Aunseenen kjrieen, wan eena bloos doa no horchen deit. Oba wan wie no Gott komen, hee sajcht: "Komt aula no mie, dee jie schwoa beloden sent." Jesus sajcht dit. Hee sajcht: "Komt aula no mie, dee unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt sent un meed sent, ekj woa junt Ru jäwen." Sajcht hee: "Lajcht junt mien Joch opp un lieet von mie, wiels ekj sie saunftmootich un von Hoaten deemootich. Jie woaren Ru finjen fa june Seelen." wan wie ons woaren hanjäwen doatoo, nich mea selfst proowen to doonen ut ons selfst ooda ut onse ieejne Krauft. Oba wie woaren no Jesus komen, sajen: Ekj sie meed von proowen daut ut mie selfst to doonen. Ekj sie meed von daut, waut ekj aula metdroagen doo, un ekj woa daut no die brinjen, daut bie een Kjriez hanlajen, soo to sajen. No Jesus siene Feet daut brinjen. Hee sajcht: Ekj woa die Ru jäwen. Wie haben väle sea scheene Schreftstäden, wua wie ons kjennen läsen von woo wellich Gott es reed ons to halpen. Hee es reed ons unja sien Joch to lajen. Hee es reed ons mettonämen, ons Ru jäwen fa onse Seelen, wan wie ons hanjäwen. Un ekj wudd die jieren toroden, wan du dit noch nich beläft hast, du noch nich hast Jesus aunjenomen aus dien perseenlicha Heilaunt, doo daut vondoag. Ekj well nich sajen, daut aule Dinja, waut du beläwen deist, aule schwoare Tieden, waut du derchgonen deist, daut dee woaren plötzlich aula wajch sennen. Oba een Dinkj kaun ekj die vespräakjen, daut waut Jesus haft jesajcht, dee Wieed, dee sent woa un daut woat passieren. Hee woat die Ru jäwen fa diene Seel. Foaken ha wie soone Aunsecht, daut wie wellen nich sajen, daut ons Hinjagrunt es, daut wie oppjewossen sent. Wan wie sajen: Ekj sie jerat, ekj sie seelich, wie kjikjen daut aun, aus wan et wäa spotten deit jäajen Gott. Oba horch mol, waut hee hia sajcht, daut en Reema 10. Reema 10, Varsch 10 sajcht: Wäa von Hoaten jleeft, wäa von Hoaten jleeft, woat jerajcht. Wäa met däm Mul bekjant, woat seelich. De Schreft sajcht: Wäa emma aun mie, ooda aun am jleeft, woat nich to Schaund woaren. Hia es een sea scheenet Rezapt, wan du dit noch niemols beläft hast, wan du west aun de Oabeit sennen fa Jesus, wan du west schaufen un leewa Moot un Fräd vespreeden enne Städ Angst un truarje Sachen, soo aus wie aun de News un aulawäajen finjen doonen. Dit Staup nämt ieeschtlich, daut es en Johanes, 1. Johanes 1, Varsch 9, sajcht: Bekjan diene Sind. Hee es tru un jerajcht, woat die aule Sind vejäwen, un hee woat die reinjen von aule Onjerajchtichkjeit. Hee woat die reinjen, daut kaust du nich selfst, sonda hee deit daut. Un dan sajcht hee: Wäa von Hoaten jleeft, met däm Mul bekjant, woat seelich. Wäa em Hoaten jleeft, woat jerajcht. Wäa met däm Mul bekjant, woat seelich. Dit es mien Wensch un Jebäd fa jiedrem eenen von junt. Ekj bäd, daut jie woaren kjennen aule de Dinja, waut de Welt rom ons aunjeit, aula to Sied lajen, jun Troost un jun Moot finjen en Gott sien Wuat un dan aun de Oabeit sennen, goode Dinja to doonen, wan daut soo väl es aus de näakjste Persoon een Kuffel kolet Wota jäwen, doafäa woa wie mau rajcht beloont woaren. Woa wie toom Schluss noch toop bäden, dan woa wie noch een Leet aula toop sinjen toom Schluss von dise Aundacht. Himmlischa Voda, wie komen ver dien heiljet Aunjesecht vondoag. Wie wellen die danken fa wäa du best. Wie wellen die danken, Herr, daut du hast een Wajch jemoakt fa ons no die to komen un dan uk daut de Oabeit es to doonen. Daut wie nich ons loten, onse Oabeit nich loten hindren met de Dinja, waut rom ons aungonen, oba daut wie dit aunnämen doonen aus von die, daut wie dan aun de Oabeit sent fa die. Soo daut wan jan Dach kjemt, daut de Jerechtsdach, wan wie woaren ver dien Troon stonen, daut du kaust sajen: Komm en miene eewje Ru nenn. Wie danken die doafäa, Herr. Ekj froag bloos, daut du wurscht en jiedrem eenen, wäa livestream deit, ooda aum Radio toohorchen deit, ooda soo wieda, daut du an wurscht aun äa Hoat schaufen, daut see wudden no die komen, daut see äa Hoat wudden oppdakjen un opploten, soo daut du doa nenn kaust. Fa aul daut dank wie die, wie priesen dienen Nomen fa wäa du best un daut du noch rejieren deist en dise Welt. Wie danken die derch Jesus sienen Nomen. Amen.